Program nosi tytuł Pamiątki. Jest to program historyczny składający się z dwóch części. Część pierwsza kończy się piosenką Posiłek, a część druga zaczyna piosenką Potęga Smaku. Część pierwsza jest częścią dotyczącą naszej historii, począwszy od roku 1863, a część druga zaczyna się w sierpniu 80 roku. To by było tyle tytułem wstępu. Jeszcze może podam autorów tekstu i muzyki. Otóż w programie wykorzystaliśmy teksty Zbigniewa, teksty bądź wiersze, Zbigniewa Herberta, Jacka Kaczmarskiego i Marka Tercza. Muzykę do programu napisał Zbyszek bądź też ja. Piosenka pierwsza nosi tytuł Prolog. Wyrzuć pamiątki z fal wspomnienia i w nowy życia strumień wstąp, jest tylko ziemia, jedna ziemia i pory roku nad nią są. Wojny owadów, wojny ludzi, krótka śmierć nad miodu kwiatem dojrzewa zboże. Kwitną dęby, w ocean schodzą rzeki z gór. Płynę pod prąd, a oni ze mną. Nieubłaganie patrzą w oczy, uparcie szepczą słowa stare. Jemy nasz gorzki chleb rozpaczy. Muszę ich zawieść w suche miejsce i kopczyk z piasku zrobić duszy, zanim im wiosna sypnie kwiaty i mocny zielny sen oduszy. To miasto, nie ma tego miasta, zeszło pod ziemię, świeci jeszcze jak próchno w lesie. Puste miejsce, lecz ponad nim wciąż drży powietrze. Po tamtych głosach rów, w którym płynie mętna rzeka, nazywam Wisłą. Ciężko wyznać na taką miłość, nas skazali, taką przebodli nas ojczyzną. Wigilia na Syberii. Zasyczał w zimnej ciszy samowar, ukrop nalewam w szklanki. Przy wigilijnym stole bez słowa świętują polscy zesłańcy. Na ścianach mroźny osad wilgoci, obrus podszyty słomą. Płomieniem ciemnym świeca się kopci słowem, wszystko jak w domu. Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni sławią Boga.
że nam się do stajenki mieści. Nie chcę rozum pojąć tego, chyba okiem dojrzyczego, czy się mu to nie śni. Nie będzie tylko gwiazdy na niebie, grzybów w świątecznym barszczu. Jest nóż z żelaza przy czarnym chlebie, cukier dzielony na kartce. Talerz podstawiam, by nie uronić tego, czym życie się słodzi. Inny w talerzu pustym twarz schronił, Bóg się nam jutro urodzi. Chwały już się nam narodził, z kajdan niewoli lud swój wyswobodził. Brzmi wesoło w świecie cały, oddaj ukłon Panu chwały, bo to się spełniło, co nas nabawiło serca radością. Nie, nie jesteśmy biedni i smutni, chustka przy twarzy to katar. Nie będzie klusek z makiem i kuti, będzie chleb i herbata. Siedzę i sam się w sobie nie mieszczę, patrząc na swoje życie. Jesteśmy razem, czegoś chcieć jeszcze, jutro przyjdzie Zbawiciel. Bodajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Świecy starczyło na noc, długo się czeka na niego, by jak co roku sobie nad ranem życzyć tego samego. Znów się urodzi, umrze w cierpieniu, znowu dopali się świeca. Dzięku wolność w jego imieniu, jeden drugiemu obieca. Kolejna piosenka jest niezupełnie mojego autorstwa. Otóż ostatni muzyczny fragment tego utworu stanowi pieśń ojczyźniana Armii Radzieckiej, z którą to pieśnią na ustach taże armia szła przez cały swój szlak bojowy w trakcie trwania II wojny światowej, nie wyłączając oczywiście września 1939 roku. Piosenka nosi tytuł Autoportret Witkacego. Stanisław Ignacy Witkiewicz, jak zapewne wiecie, popełnił samobójstwo 18 września 1939 roku, a więc w dzień po wkroczeniu Armii Radzieckiej na wschodnie tereny Polski.
patrzę na świat z nawyku, więc to nie od narkotyków. Mam czerwone oczy doświadczalnych królików. Wstałem właśnie od stołu, więc to nie z mozołu. Mam zaciśnięte wargi zgłodniałych Mongołów. Słucham nie słów, lecz dźwięków, więc nie z myśli fermentu. Mam odstające uszy naiwnych konfidentów. Wszędzie węsze bandytów, więc nie dla kolorytu. Mam typowy cień nosa skrzywdzonych semitów. Widzę kształt rzeczy w ich sensie istotnym i to mnie czyni wielkim oraz jednokrotnym. W odróżnieniu od was, którzy państwo wybaczą, jesteście wierszem idioty odbitym na powielaczu. Jesteście wierszem idioty odbitym na powielaczu. Dosyć sztywną mam szyję i dlatego wciąż żyję, że polityka dla mnie to w krysztale pomyje. Umysł mam twardy jak łokcie, więc mnie za to nie kopcie, że rewolucja dla mnie to czerwone paznokcie. Wrażliwym jest jak membrana, za tym wieczór i z rana. Trzęsę się jak śledziona z węgorza wyrwana. Zagłady świata się boję, więc dla poprawy nastroju wrzeszczę jak dziecko w ciemnym, zamkniętym pokoju. Ja bardziej niż wy jeszcze krztuszę się i duszę. Ja częściej niż wy jeszcze żyć nie chcę, a muszę. Dlatego, gdy trzeba będzie, sam odbiorę światu. Witkacego. W tej kamienicy, w której syn mój razem ze mną żył, drewniane schody, brudne ściany, kibla biel, mieszkał przy ściany jakiś podejrzany dla mnie typ. No ale ja byłem w AK, a on w AL. Na schodach mijaliśmy się, nie mówiąc sobie nic, dopóki noża w brzuch nie wsadzi, wszystko gra. Choć wszystko nas dzieliło, łączył nienawistny fryc. No ale tamten był w AL, a ja w AK. Spotkania nielegalne tam za ścianą raz po raz, a ja nic na to nie poradzę, choć w łeb strzel, bo przecież Niemców nie nasadzę na sowiecki zjazd, nawet jeżeli ja w AK, a on w AL. W tym
czasie syn mój Józef znikał z domu dzień za dniem, a od nieszczęścia strzegłem go, Bóg prawdę zna. W tym widzę stoi w drzwiach sąsiada z rozpalonym łbem, choć tamten był w AL, a ja w AK. Zerżnąłem pasem syna, miał już 17 lat, najlepszy wiek, żeby najgłupszy wybrać cel. Chcesz walczyć, walcz, ale jak Polak i jak brat, przecież twój ojciec jest w AK, a on w AL. Syn spojrzał na mnie i powiada, że chce Niemca bić i że Polaka powołanie dobrze zna, a w czyjś pełni imieniu nie robi mu nic, że był w AL, więc może też być i w AK. Czas się zbliżał, każdy czuł, że już tam ziemia drży i okna mieszkań cięły świat jak okna cel. Tam ci do lasu szli, a na ulicę szliśmy my, bo my w AK, a oni byli wszak w AL. No i się stało, co się stało, co się miało stać, i syn mój zginął, ciężko rzec, pierwszego dnia. Nie trzeba było mi chłopaka do powstania brać, no ale nie był już w AL, już był w AK. Ktoś powie, nie on jeden tak, lecz dla mnie właśnie on. Nieszczęścia jakoś sprawiedliwie, Boże, dziel. Byleby żył, za wcześnie twój ogląda, Panie, tron, byleby żył. Niechby już sobie był w AL. Targ. Jak sam siebie złupił na krwawym targowisku, czekamy, kto nas kupi. Najlepszych z nas wybili, a reszcie mało trzeba. Zbyt dużośmy przeżyli, by móc się dobrze sprzedać. Na wzgórzach jak w teatrze, ruchome horyzonty, możemy stąd wypatrzeć ruiny naszych świątyń. Na wzgórzach pośród ruin krzyżują się poglądy, szczekają, beczą, plują psy, owce i wielbłądy. Na dachach naszych domów posągi obcych bogów, przed nimi my w pokłonach, na naszym własnym progu przeżyliśmy to słowo, z wszystkiego nas rozlicza. Dozorcy krzyk nad głową zapędza nas do życia. Czerwony autobus. Pędzimy przez polską dzicz, wertepy, chaszcze, błota. Patrz w tył, tam nie ma nic, żałoba i sromota. Patrz w przód, tam raz po raz cel mgłą niebieską kusi, tam chce być każdy z nas. Kto nie chce chcieć, ten musi. W czerwonym autobusie, w czerwonym autobusie, w czerwonym autobusie mija czas. Tu stoi młody Żyd, nos zdradza, Żyd czy nie Żyd. I jakby mu było wstyd, że mimo wszystko przeżył. A baba z koszem jaj już szepce do człowieka, wie o tym cały kraj, że Żydzi to bezpieka. Myślimy, że poczeka, myślimy, że poczeka, myślimy, że poczeka na nas raj. Inteligentna twarz, co słucha zamiast mówić, tors otulony w płaszcz, szyty na miarę spluwy, a kierowniczy układ czerwony wiodąc wóz, bez głowa cierszy kukła. Generalissimus! Ich dziełem jest marszruta, ich dziełem jest marszruta, ich dziełem jest marszruta, luz i mus.
za robotnikiem ksiądz, za księdzem kosynierzy i ktoś się modli klnąc, ktoś bluźni, ale wierzy. Proletariacki herszt kapować coś zaczyna, więc prosty robi gest i rękę w łokciu zgina. Nie ruszaj go lawina, nie ruszy go lawina, nie ruszy go lawina, mocny jest. A z tyłu stary dziad w objęcia wziął prawiczkę, złośliwy czyha czart w nadziei na doszyczkę. Upiorów małych rząd, zwieszony u poręczy, w żyły nam sączy trąd, zatruje i udręczy. Za oknem Polska w tęczy, za oknem Polska w tęczy, za oknem Polska w tęczy, jedźmy stąd. Przesłuchanie anioła. Staję przed nim w cieniu podejrzenia, jest jeszcze cały z materii światła. Eony jego włosów spięte są w pukiel niewinności. W pierwszym pytaniu policzki nabiegają krwią, krew rozprowadzają narzędzia i interrogacja żelazem, trzciną, wolnym ogniem określa się granice jego ciała. Uderzenie w plecy utrwala kręgosłup między kałużą a obłokiem. Po kilku nocach dzieło jest skończone, skórzane gardło anioła pełne jest lepkiej ugody. Jakże piękna jest chwila, gdy pada na kolana wcielony w winę, nasycony treścią. Język waha się między wybitymi zębami, a wyznanie wieszają go głową. Prostą przepowiednię z włosów anioła ściekają krople wosku i tworzą na podłodze. Dokąd nas zaprowadzisz, Panie? Dokąd nas zaprowadzisz, Panie, bez bagażu i bólu głowy, i gdy nic nam na drodze nie stanie, czy będziemy mogli zacząć od nowa? Bo wiesz, u nas nie zawsze jest słońce, choć przed deszczem nas chroni parasol, czasem jednak przemoczy nam serce inny deszcz, co spływa po twarzy. Więc nas zabierz bez tych uśmiechów co dzień rano, zostawianych na lustrze i bez śniadań w pośpiechu, by zdążyć na kolejny autobus do jutra. Bo my tu tak do jutra, do zaraz, do pierwszego i do wakacji, rozliczając geniuszy z geniuszy, a zjadaczy chleba z kolacji. Więc już jutro zaprowadź nas, Panie, bez bagażu i
bólu głowy i gdy nic nam na drodze nie stanie, spróbujemy zacząć od nowa. Dokąd nas zaprowadzisz, Panie, bez bagażu i bólu głowy? Dokąd nas zaprowadzisz, Panie, bez bagażu i bólu głowy? Dokąd nas zaprowadzisz, Panie, bez bagażu? Posiłek. Wieczorny już rozbrzmiewa dzwon. Przerwany w pół ostatni skłon. Schodzimy się ze wszystkich stron, bo czas posiłku głosi dzwon. W kolejce po sprawę, w kolejce czujemy, jak rosną nam ręce. Po całym dniu pracy, tak dzień za dniem, po tę łyżkę strawy przed snem. Ochryple zaśmiewamy się, że w końcu nie jest nam tak źle. Na plecy wdrapał nam się chłód, szpieguje po żołądkach głód. Pracy, tak dzień za dniem, po tę łyżkę strawy przed snem. Napięty wzrok, stężały słuch, much. Do sorców zastęp śmierci wart, a przeciw nim zmęczony żart. W kolejce po sprawę gwar głosów, kto powie, kto powie już dosyć. Po całym dniu pracy, tak dzień za dniem, łyżka więcej, knebel przed snem. Łyżka więcej, knebel przed snem. Łyżka więcej, knebel przed snem. W ten sposób dotarliśmy do drugiej części programu. Jak powiedziałem, zaczyna się on od piosenki napisanej do wiersza Zbigniewa Herberta zatytułowanej Potęga smaku. Jest to wiersz, który ujmuje sprawę naszego sierpniowego buntu.